Buenas tardes, soy la doctora Adriana Muñiz, nuevamente con ustedes. Soy odontóloga, ortodoncista y especialista en el tratamiento del bruxismo. Muchas felicidades por el Día del Amor y la Amistad a todos y comencemos con la pequeña clase que les dedico el día de hoy. El diente se compone de varias partes. Ya habíamos visto la semana pasada que para su estudio se divide en cuello, corona y raíz. Hoy les voy a hablar acerca de las partes del periodonto. No todas las partes del diente son parte del periodonto. El periodonto se encarga de darle un sostén al diente. Y aquí en esta ilustración les voy a indicar cuáles son las partes. El hueso alveolar es en el hueco de huesito en donde se aloja el diente. Ese hueso alveolar es parte del periodonto. Entre el hueso alveolar y la raíz del diente existen unas fibras, que esas fibras lo que hacen es que nos permiten masticar, porque así es como un resorte los dientes superiores con los inferiores. Y tenemos que en la parte externa de la raíz se encuentra alojado el cemento. Esa es otra de las partes del periodonto. Entonces, las partes del periodonto se encargan de darle el sostén al diente, de que esté en su sitio, y por eso es muy importante ya saber, las dos principales causas por las que los dientes tienen un problema son la caries y la enfermedad periodontal. La enfermedad periodontal es cuando alguno de los componentes del periodonto se encuentran dañados. Por eso yo les digo, la encía también es parte del periodonto y es como una colchita que abriga el diente y lo cuida. Entonces, por eso es importante que nuestro cepillado dental se realice diariamente después de cada comida y que nosotros cuidemos a nuestra encía de esa manera. Al no alojarse el alimento entre la encía y el diente, lo que sucede es que no se forman estacas de tártaro, que ese es el problema cuando hay enfermedad periodontal. La encía cambia de color, cambia de textura cuando está enferma, debido a que hay sarro donde no debe de estar, sarro o tártaro, y por eso es muy importante acudir a la limpieza dental con ultrasonido 2 veces al año y cada 3 meses pulido dental y aplicación de fluoruro para fortalecer al diente. En esta ilustración vemos todas las partes del diente. La siguiente semana vamos a ver las que no son parte del periodonto. Pero es importante recalcar que el periodonto es la encía, hueso periodontal, hueso alveolar, perdónenme, el cemento que va en la parte externa de la raíz y las fibras que nos permiten masticar, que se llaman ligamento periodontal. Estoy a sus órdenes para cualquier pregunta. Escríbanme por favor aquí mismo. Y pues nos vemos la próxima semana, primeramente Dios. Gracias.